jienv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maiv hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh, ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix, za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaaix daaih dungx daaih ziex bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zoux nzauh. Loz-hnoi yiem dorngx jauv gorx, weic naaiv ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziex doix zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Loz-hnoi yiem dorngx jauv gorx, weic naaiv ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziex doix zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Maa meih, dongh meih yietc dauh en zingh gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih gengh dorh duqv hnangv. Maiv gunv zoux gorngv gengh kouv ndongc haaix, ndongc haaix ga'naanh corc se gauh longx. Maa meih, meih nyei en zingh yietc liuz gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih hlorpv jienv cingx mborqv. Ndorm hmuangx zoux gorngv yie jienv nqa'haav, lungh muonz bueix njormh hlorpv jienv nza'hmien. Naaic hnangv nor mangc njiec buatc mv bung saa gorngv mv bung buatc gauh camv naaic hnangv nor weic. Mv bung maaih daaih mv bung mienh muoz gauh camv deix mv baac orqc, hmuangv doic gauh camv deix. Mv bung gengh buatc saa gorngv hnangv. Gunv nor hnangv nor baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm aengx duqv buangh yiem naaiv Ziouv nyei biauv bun mbuo juangc jienv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo ih ndorm aengx duqv wuic buangh yiem naaiv baaix dorngh fai yiem biauv juangc zoux leiz-baaix nyei fai yiem ndaamv-jauv muangx dienx taaih nyei orqc. Laengz a'hneiv zingh mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv mbuo orqc. Mv gunv jorm deix namx deix, laengz zingh Tin-Hungh maaih ziex norm cun yiem naaiv seix zaangc bun mbuo duqv hnangv Tin-Hungh ceix ziangx bun mbuo duqv longc. Laengz zingh bun mbuo buonv-sin muangx siangx orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ndau wuov zunh bungx nyei jauv siang se mv maaih mv baac se daaih hnangv jangx gorngv nor ndau wuov mbuo hnangv jiex daaih mbuo duqv box ziex hlaax nyieqc aqv, ndau wuov mbuo nyei hmuangv doic nyei camping orqc, taux fatv naaic aqv, dieh hlaax วันที่ 13 wuov oc. Jangx jienv oc, dongh mv gaengh dingc hnyouv mingh deix tov caux jienv mingh oc. Weic zuqc mbuo duqv yiem biauv lauh haic yaac janx guon dorngx duqv yietc hnyangx lengh deix nor, ih zanc hungh jaa bun leiz fong deix bun mbuo hnamv daaih mbuo yaac dongh taux naaiv gorngv taux hnangv mbuo duqv hnamv daaih mbuo nzengc duqv baqv liuz ndie orqc, baqv liuz i sim fai dongh wuov njang njang nyei nor baqv yietc sim hnangv, mv baac tov zuiz ndau wuov yie ganh nor baqv buangv dangv mingh mv baac wuov mba'nziu mv henv daaih nor zuqc buangv jienv nor tov zuiz ndau wuov hnangv dongh hnangv jiex daaih mbuo gorngv mbuo jiu-baang nor mbuo gorngv dongh baqv liuz ndie baqv ziangx wuov deix nor mv zuqc buangv yaac duqv nyei oc. Yiem mienh muoz eix dongh mv gaengh baqv fai baqv sim hnangv wuov deix nor tov mbuo aengx buangv jienv ndaangc orqc. Hnangv nor oc, jangx jienv liuz nor taux mv nziex mv hlaax jomc nor mbuo mv ndorqc sin jorm fai sin namx bieqc gaengh wuov nor, mv baac minc zinh nor mbuo se aengx ndorqc jienv mingh oc. Liuz nor weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ih zanc aengx maaih siang-baengc cuotv liuz nor, norm baav saengv haic jangx gorngv weic zuqc ninh mbuo bungx lorz deix nor, zungv aengx nziex zuqc aengx daaih nqaang nzuonx aengx zuqc aengx buangv fai hnangv nor. Mv baac se tov Tin-Hungh beiv jienv ndaangc nyei jauv orqc. Hnangv nor jiex daaih aengx domh nauz ninh gorngv deix dien taux mbuo nyei fundraising nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Siepv siepv nyei oix gorngv laengz zingh nyei waac hnangv lorqc. A'hnoi maaih mienh muoz camv nyei siev jienv ziangh hoc, siev jienv njormh jaax daaih tengx ndau wuov liuc leiz gong bienh ga'naaiv cuotv, aengx souv jienv bun mba'hnoi pui, mv zeiz yie pui oc. Souv jienv bun mba'hnoi pui yuoqv nyei, buatc Tin-Hungh ganh ceix fuqv dorh ndau wuov Janx daaih tengx mbuo maaiz ga'naaiv camv nyei. Maaih dauh aanx nor maaih qangx naaic zoux maiv hingh, ndutc ndutc nyei. Mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc za'eix. Liuz aeqv, oix laengz zingh mienh muoz gorngv meih mbuo fongc horc nyei ga'naaiv wuov tiuv benx zinh benx nyaanh. Meih mbuo ndau wuov fongc horc nyei qaqv tengx zoux gong wuov yaac tiuv benx zinh benx nyaanh, ceix haengh douh nyei gong, ceix kuv fienx nyei gong. A'hnoi, yietc hnoi yie mbuo zornc duqv, yie zuqc gorngv yie mbuo naaic zungv mv zuqc mi'aqv. Mbuo nyei jiu-baang zornc duqv, yie mbuo mv hnamv taux hnangv nor lorqc, mv baac Tin-Hungh ganh ceix fuqv, zornc duqv 2300 lengh. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yietc zungv benx mbuo jiu-baang nyei gong. Yie nyei youz faaux naaiv daaih ninh zunh box ninh gorngv yietc joux waac. Ninh gorngv naaiv benx mbuo jiu-baang nyei gong naaic, yie haiz laengz zingh ninh dengv taux norm dorngx bun jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv naaiv mbuo nyei gong mv gunv haaix dauh liuc leiz, haaix dauh benx bieiv liuc leiz, mv baac naaiv benx mbuo jiu-baang nyei gong yaac benx mbuo hmuangv doic nyei gong. Mienh muoz gengh siev jeiv fongc horc camv nyungc gau. Maaih deix fongc horc janx-biauv lai bun yie mbuo zouv nyanc, maaih deix tengx zouv nyanc zouv hopv yiem caeng dangx, maaih deix tengx bienh gong la'haaix. Yietc zungv deix naaiv ndau wuov mbuo juangc jienv dengv haengh douh nyei gong. Ih hnoi aengx maaih nzunc, caux zeiz maaih ga'naaiv camv nyei, maaic mv gaengh ziangx nor, buatc mienh muoz doic aengx dorh ga'naaiv daaih. Gunv dorh daaih duqv nyei oc. Gorngv yiem biauv maaih haaix nyungc wuov, la'kuqv fai nor, aav dangh zoux baac leiz-baaix gaanv jienv nzuonx mingh bienh daaih duqv nyei. Zoux baac leiz-baaix liuz yie mbuo aengx maaic taux biaa norm. Hnangv nor se mbuo nyei gong ih hnoi oix setv dueiv. Laengz zingh haic mienh muoz hnangv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo ih ndorm aengx siouv nyei duqv nzuonx daaih juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh dongh mbuo horpc zuqc ceng. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun lengh jeiv haic nyei wuov fuqv buonc bun mbuo orqc. Mv zeiz gorngv ninh laengz bun Apc^laa^ham mbuo fai Ndaawitv Hungh mbuo hnangv, ndorm muonz mbuo corc se duqv naaic deix fuqv beu goux mbuo, ziux goux mbuo, dongh lengh jeiv haic haih duqv longc ninh nyei mbuox, longc weic zorc baengc fai ziex nyungc dongh mbuo mangc mv buatc nyei jauv, mbuo yaac haih daux gaux jouh ninh nyei qaqv tengx mbuo orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih njipv zingh juangc jienv daux gaux bun norm ziangh hoc bun mbuo nyei Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi duqv longx weic Ziouv meih dunh yunh nyei Tin-Hungh. Meih maiv nzaeng qiemx meih nyei fuqv bun yie mbuo, Ziouv aac. Meih nyei baeqc baeqc nyei fuqv dongh yie mbuo yaac maiv zuqc bietv, yaac maiv maaih haaix nyungc yie zinh nyaanh yie mbuo haih maaiz duqv nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex bun yie mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv maaih baengh orn nyei ih hnoi, aengx nzuonx daaih juangc jienv ceng meih taaih meih, bun yie mbuo baaux nyei nzung orn duqv yie mbuo nyei hnyouv, yaac ceix yie mbuo, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en ndongc haaix hlo yiem yie mbuo nyei maengc hnoi-hnoi muonz-muonz. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex bun naaiv norm ziangh hoc bun meih nyei mbuox zipv duqv njang-laangh, bun yie mbuo baaux nyei nzung yietc zungv haih taux meih nyei norm, bun meih haih muangx haiz. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex oc. Ceng yaac taaih meih. Ih zanc yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie nyei Yesu kungx meih puix duqv, muonz-muonz muonz mienh ceng Ziouv hnangv. Weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix dauh dongh mbuo horpc zuqc ceng nyei Tin-Hungh. Liuz jiex mingh mbuo aengx juangc jienv baaux yiem Ziouv zoux mbuo nyei qaqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv hnoi-hnoi tengx mbuo, dongh mbuo aqc nyei qangx, mbuo haiz mau nyei qangx, mbuo haiz mv maaih qaqv, mv maaih lamh kaux, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv yiem tengx jienv mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz oc. Singx Lingh nyei qaqv yiem mbuo nyei hnyouv zanc-zanc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei dongh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, gong gong yaac haih ndaamv dongh, dongh koiv jiex laangz dongh Ziouv buonc daaih, mbuo maiv zuqc bangc ziex nyei waac. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux nyei. Aengx baaux nzunc yiem da'faam wuov oc. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Lungh ndiev goiv yienc, dongh gong yaac haih ndaamv dongh, dongh koiv jiex laangz dongh Ziouv buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei waac. Norm ziangh hoc mbuo tov fongc horc guanh cuotv oc. Mbuo jangx taux Tin-Hungh en oc, fongc horc guanh cuotv duqv oc. Norm ziangh hoc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv oc, mbenc mbuo hnyouv daux gaux. Tov Singx Lingh dorh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv nyei mengh za'gengh nernh haic yiem naaiv buangv lungh ndiev, Ziouv aac. Haaix zanc yie mbuo qiemx zuqc, Ziouv tengx yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo mau, Ziouv tengx yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo maaih duqv Ziouv nyei orn-lorqc, Ziouv yaac bun mbuo hinc Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv nyei qaqv bun yie mbuo buatc, Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo oix mbenc hnyouv fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv benx yietc norm sin hmuangv doic, Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo oix njang-laangc nyei fu-sux fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh zoux meih nyei gong, Ziouv aac. Bun yie mbuo ih ndorm a'hneiv nyei fongc horc, njang-laangc nyei fongc horc hnangv Tin-Hungh njang-laangc nyei daaih nyungc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx baaux yiem da'feix nzung ndaauv oc. Tov ceix lungh zaangc nyei fu'jueiv daaih, dapv buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie Ziouv Yesu doix jiu yie, Tin-Hungh dongh hnamv yie nyei gorn-nyanc, liuz ninh ziangh daaih weic jiu yie. Yie jienv Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc jiu yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zorng-zorng benx cuei en bun yie, yie yaac ginv maiv longc naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, zueiz Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maiv tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung oc, yiem 170. Ziux njang se Yesu paaiv nyei lingc bun mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo zueiz jiex mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo ganh haih zoux ei duqv hnangv Ging naaiv nzung gorngv mbuox mbuo orqc, hiuv duqv gorngv aqc nyei mv baac tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx. Hello. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic yietc zungv yiem longx fai? Baengh orn nyei oc. Mbuo ih hnoi mbuo jangx jienv oc, mv duqv huaang oc. Nduov wuov mbuo zoux baac la'baaix mbuo yietc zungv mingh tengx jienv mingh nduov wuov shop wuov, ninh mbuo heuc ga'naaiv huv mbong nduov wuov. Mbuo maaih nyei koi daaih. Mbuo jangx, se gorngv mbuo ga'naaiv naaic mbuo maaiz daaih, dorh nzuonx mingh longc mv yaauc nor, mbuo gorngv, naaiv yie yiem ga'naaiv huv mbong maaiz daaih. Yiem ga'naaiv huv mbong maaiz daaih. Mbuo hnangv nor expect gorngv yiem ga'naaiv huv mbong maaiz daaih nyei ga'naaiv haih longx ndongc haaix. Mbuo mingh maaiz ga'naaiv huv, hiuv duqv gorngv ga'naaiv huv mbong aqv, aengx mingh wuov maaiz oc. So, maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo maaiz daaih longc mv zuqc naaic, mbuo zuqc maaih deix siou-siou za'naaic guaengx guangc hnangv naaic yaac maaih. Nduov wuov, norm hlaax oc, norm hlaax se benx cietv hlaax, mbuo Janx nyei cietv hlaax, mbuo Mienh nyei gaeqv taux oc, luoqc hlaax. Janx nyei hlaax, norm hlaax naaiv longc jienv se benx bun mbuo hiuv duqv gorngv norm hlaax naaiv ninh mbuo zieqv taux ninh mbuo duqv bungx nqoi, ninh mbuo Meiv Guoqv mienh ninh mbuo duqv bungx nqoi oc. Tov zuiz oc, mbuo mv gaengh gorngv zuqc ninh mbuo jangx faaux haa naaiv ninh mbuo nzauh duqv. So naaiv se ninh mbuo benx ninh mbuo jangx taux ninh mbuo duqv bungx nqoi oc. Ninh mbuo duqv deic-bung bungx nqoi daaih ninh mbuo jangx taux, mv baac naaiv mv kang nor ninh mbuo nyei yiem ninh mbuo 1941 wuov hnyangx ninh mbuo cingx daaih ninh mbuo Thomas Jefferson ninh mbuo adopt norm hnoi daaih bun mbuo jangx taux oc, jangx taux duqv bungx nqoi nyei hnoi. Hnangv naaic yiem norm dorngx se longx haic bun mbuo Meiv Guoqv mienh duqv ninh mbuo yiem norm deic-bung duqv ninh mbuo benx bungx nqoi nyei deic-bung, mbuo mv zuqc ninh mbuo nzauh heix taux haaix nyungc. Liuz ih hnoi ninh mbuo bun mbuo jangx taux ninh mbuo, naaiv se gorngv taux gorngv bungx nqoi nyei hnoi hnangv. Mv baac ih hnoi nyei ninh mbuo hoc-dauh se gorngv taux mbuo jangx taux nzuonx nqaang nyei jauv oc. Mbuo zuqc jangx taux nzuonx nqaang nyei jauv. Maaih haaix nyungc nyei fai? Maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc fai, dongh wuov mbuo duqv zoux jiex? Maaih haaix nyungc mbuo yiem mbuo maengc jiex daaih wuov mbuo duqv zoux daaih wuov maiv longx nyei jauv oc, se wuov ziqc zuiz Tin-Hungh fai zoux daaih ziqc zuiz ganh dauh fai dorngc ganh dauh fai dorngc Tin-Hungh oc. Mbuo maaih qangx mbuo nduov hnamv nzuonx taux nyei fai mbuo zoux jiex daaih nyei jauv? Yie ganh nyei ziangh maengc yie maaih camv nzunc nyei duqv zoux dorngc fai zoux camv nyungc dongh wuov mbuo hnamv nzuonx dongh wuov duqv haih aengx da'nqaang mingh jaiv fai haih da'nqaang mingh tiuv fai zorc daaih bun ninh nduov longx. Hnangv gorngv mbuo nyei ziangh maengc fai nduov mbuo zoux nyei jauv nor, nduov benx action nor, nduov mbuo mv haih da'nqaang mingh tiuv aqv oc, mbuo mv haih da'nqaang mingh tiuv. Mv baac se gorngv mbuo gomv biauv la'haaix fai zoux haaix nyungc fai mbuo build nyei ga'naaiv nor, mbuo buatc nduov biauv naaic loz daaih mbuo longc mv zuqc fai mv oix longc fai nor, mbuo haih da'nqaang mingh mborqv guangc mingh ganh gomv jiex. Mv baac mbuo nyei ziangh maengc naaic mbuo daic naaic daaih ziangx mi'aqv, mbuo mv aengx haih da'nqaang daaih aengx paan nangh nzunc oc. Hnangv naaic nor mbuo nduov yietc dauh mienh maaih yietc diuh maengc hnangv, nduov jiex daaih nyei jauv naaic mbuo mv haih deix mingh nduov tiuv aqv. Mbuo mv haih deix mingh zorc aqv oc, mbuo mv haih deix mingh zorc aqv. Waac naaic se naaic gaax mbuo maaih qangx mbuo hnamv taux aengx da'nqaang mingh zorc fai, nduov mbuo duqv zorc longx nyei fai? Yie hnamv daaih se gorngv mbuo zoux nyei jauv nor, mbuo zoux liuz jiex mi'aqv, mbuo mv haih oc. Hnangv Janx-Taiv waac maaih joux gorngv, น้ำมันไหลผ่านไป ไม่เคยหวนกลับมา. Wuom ninh liouc jiex mingh nor, ninh mv da'nqaang daaih aqv. Mbuo nyei ziangh maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux duqv zoux nyei jauv nor, mbuo zoux mbuo nyei action mbuo zoux liuz nor, mbuo mv haih aengx da'nqaang mingh tiuv fai da'nqaang mingh aengx zorc bun ninh longx mingh jiex daaih nyei jauv oc. So Janx waac ninh mbuo maaih joux waac gorngv, we can't change what was done in the past, but we can learn from the past and make it better going forward. Fai mingh wuov ndaangc, mbuo jiex daaih nyei mbuo mv haih da'nqaang mingh zorc aengx mingh zoux daaih wuov hnangv loz wuov, mv baac mbuo haih dorh naaic daaih benx mbuo nyei mbotv hienh fai dongh mbuo daaih hoqc longc aengx zorc yiem ih zanc nyei ziouc mingh wuov ndaangc dongh mbuo zengc njiec nyei ziangh maengc wuov, mbuo haih daaih longc zorc mbuo nyei ziangh maengc oc, zorc daaih bun ninh longx. Hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou dangh mbuo mangc taux nduov Ye^le^mi Sou 44 zaang. Ndaangc mbuo nduov bieqc Ging-Sou mbuo daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng Ziouv taaih Ziouv. Ziouv meih bun yie mbuo duqv njien-youh orn-lorqc, maaih ih hnoi yaac dauh dauh maaih wangc siangx baengh orn nyei nzuonx taux singx dinc. Baaix ceng meih Ziouv, ih zanc yie mbuo yaac oix juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac yietc zungv haih nduov bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie geu norm ziangh hoc bun Ziouv Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh benx Ziouv gunv nyungc-nyungc fai joux-joux waac bun gorngv daaih haih horpc Ziouv nyei eix nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sou Ye^le^mi 44 zaang yiem 11 yiemc mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo mingh mangc doqc deix buo, 14 yiemc Ging-Sou naaic, hungh heic nyei bun mbuo, hungh heic nyei bun mbuo haih nduov wuov nqenx benx buo douc oc. Da'yietv douc yiem nduov wuov, da'yietv douc se nduov wuov yiem Ye^le^mi yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc oc. Se gorngv taux nduov wuov jiex daaih nyei jauv, duqv jiex daaih nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo nduov wuov yietc zungv juangc jienv doqc oc, juangc jienv hoqc mangc mienh Ging-Sou. Naaiv mangc go nor nzaangc faix deix, yiem mbuo mangc duqv buatc nyei benx nzaangc faix deix nyei oc. Camv daaih nduov wuov haih nduov wuov zoux hlo ndongc haaix. Hnangv naaic nor nduov yie doqc yiem naaiv bun mbuo caux jienv mangc oc. Zuqc an jienv muoz-ziux, dangh jienv muoz-ziux, mv nzueic. Buatc mienh dangh nzueic, mbuo laaic duqv dangh jienv nzueic naaiv. Ok. Ninh gorngv da'yietv yiemc, ninh gorngv, Naaiv se Ye^le^mi zipv nyei waac gorngv yiem I^yipv Deic-Bung nyei yietc zungv Yiutai Mienh, se yiem Mi^ndorn, Taa^pan^hetc caux Memfis, yaac yiem Mbaa^lotv Deic. Waac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo duqv buatc yie yiem Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa nyei norm-norm zingh bun ninh mbuo zuqc nyei yietc zungv ciouv nyei zeqc naanc. Mangc maah! Wuov deix zingh ih hnoi benx baaic huaang nyei dorngx, maiv maaih mienh yiem. Da'faam, weic zuqc baeqc fingx zoux orqv haic nyei sic cuotv yie qiex jiez, ninh mbuo buov hung yaac fu-sux nyiec nyei zienh, dongh ninh mbuo maiv hiuv nyei zienh, se ninh mbuo ganh fai meih mbuo fai meih mbuo nyei ong-taaix maiv hiuv nyei zienh. Da'feix, mv baac yie zanc-zanc paaiv yie nyei bou zuangx douc waac mienh mingh gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx zoux yie nzorng haic nyei, nzorng haic naaiv deix gamh nziex nyei, gamh nziev nyei sic maah! Mv baac ninh mbuo maiv dungx, ninh mbuo maiv muangx, yaac maiv baeng m'normh muangx, maiv guangc ninh mbuo zoux nyei orqv sic, yaac buov hung bun nyiec nyei zienh. Weic naaiv yie nouz haic, ga'qiex baetv cuotv hnangv njopc douz yiem Yu^ndaa nyei zingh caux Ye^lu^saa^lem zingh, Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc. Wuov deix zingh ziouc benx baaic waaic, baaic huaang nyei dorngx hnangv ih hnoi nor. Ok, yiem naaiv deix naaiv mbuo buatc taux jiex daaih nyei sic, jiex daaih nyei sic. Jiex daaih nyei sic se benx wuov mbuo dorh daaih haih hoqc longc. Naaiv benx yietv wuov Tin-Hungh donv I^saa^laa^en Mienh, donv I^saa^laa^en Mienh, nuqv bun ninh mbuo mangc buatc dongh ninh mbuo jiex daaih nyei jauv, ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh, ninh mbuo fu-sux ganh nyungc hungh, ninh mbuo mv zeiz wuov fu-sux Tin-Hungh oc. Tin-Hungh dorh ninh mbuo I^yipv Deic-Bung cuotv daaih bun ninh mbuo ganh maaih deic-bung. maaih dorngx yiem, kuh yiem kuh nyanc, mv baac ninh mbuo aengx zoux pli plaaix zoux waaic jienv mingh. Hnangv naaic Tin-Hungh za'naaic bun Ye^lu^saa^lem Zingh caux Yu^ndaa nyei deic-bung waaic mingh, waaic mingh. Ninh mbuo aengx biaux da'nqaang, maaih deix aengx biaux da'nqaang bieqc I^yipv Deic-Bung mingh. Hnangv naaic ninh mbuo, Ye^le^mi cingx daaih mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh aengx bun Ye^le^mi mingh donv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv, heuc mbuo jangx taux mbuo jiex daaih nyei, dongh mbuo buangh nyei se weic laaix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux nyei jauv. Benx dongh wuov Tin-Hungh nzorng haic nyei dorngx, nzorng haic nyei sic, Tin-Hungh gengh maiv oix. Yietc nyungc dongh wuov mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv oix jiex, Tin-Hungh nzorng jiex se mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh, naaiv Tin-Hungh nzorng jiex. Tin-Hungh maiv oix jiex. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz mbuo aengx da'nqaang mingh wuov, aengx zoux ganh nyungc nor, wuov benx Tin-Hungh gengh nzorng haic. Tin Deic Douh 6 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc naaiv yie mv fiev njiec ndaauv. Mv baac naaiv se benx waaic nyei jauv, camv jienv faaux. Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv. Yaac yiem wuov 6 zaang, wuov mingh taux 9 zaang 8, 6 zaang 9 yiemc mingh taux 8 zaang 28 yiemc, naaiv gorngv taux wuov Tin-Hungh nzorng baamh mienh qiex jiez haic, qiex jiez haic baamh mienh zoux waaic nyei jauv. Tin-Hungh zungv hnamv nzuonx, Tin-Hungh zungv hnamv nzuonx. Yiem Ging-Sou mbuo buatc Tin-Hungh hnamv nzuonx dongh ninh duqv zeix baamh mienh daaih, hnamv jienv gorngv bun baamh mienh yiem kuh yiem kuh nyanc nyei, mv baac baamh mienh aengx zoux waaic sic camv jienv faaux. Hnangv naaic yiem mv deix Ging-Sou naaiv benx wuov Tin-Hungh qiex jiez daaih, Tin-Hungh aengx mietc mv deix mienh. Naaiv mbuo buatc taux remind taux mbuo fai donv taux mbuo jiex daaih nyei jauv, dongh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv fai mbuo zinh ndaangc mingh zaangc mienv fai mingh zaangc miuc-fangx fai mingh zaangc Buddha fai zaangc haaix nyungc yaac se zeiz, mingh zaangc jiem yiem muangx yaac se zeiz. Mv deix yietc zungv naaiv jiex ndaangc, zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix fai mbuo nyei die maac zoux nyei jauv. Mbuo jangx taux se gorngv mbuo aengx da'nqaang mingh ih zanc mbuo corc se yiem jienv norm qangx nor, bun mbuo oix zuqc goiv, oix zuqc tiuv, oix zuqc goiv nyungc. Tin-Hungh ging nzuqc, wuov Tin-Hungh aengx ging nzuqc I^saa^laa^en Mienh oc. Naaiv se mbuo benx buatc mbuo gorngv, mbuo I^saa^laa^en Mienh mangc jiex oc, mangc maah jiex wuov Ye^lu^saa^lem Zingh caux Yu^ndaa Zingh benx deic-bung-huaang. Naaiv deix yietc zungv benx wuov waaic mi'aqv. Tin-Hungh qiex jiez daaih, Tin-Hungh mietc benx wuov, benx hnangv ninh mbuo gorngv benx huaang mi'aqv, maiv mienh yiem nyungc. Ninh mbuo fu-sux, ninh mbuo fu-sux ganh nyungc zienh weic zuqc benx ninh mbuo miuc-fangx fai ninh mbuo ganh zoux daaih longc. A'jang mbuo buatc wuov ninh gorngv taux longc buoz zoux daaih nyei fangx ganh nyungc, mv zeiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mbuo zuqc jangx taux mbuo jiex daaih nyei loz-maengc. Mbuo ganh ni, mbuo ih zanc mbuo maaih haaix nyungc mbuo jangx taux nyei fai? Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux haaix nyungc? Fai ih zanc nyei ziangh hoc mbuo corc se yiem haaix norm dorngx, mbuo yiem haaix oc? Mbuo zoux dorngc nyei jauv dongh haaix nyungc? Naaiv se bun mbuo jangx taux oc. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix, mbuo buoqc zaangc haaix dauh? Mbuo nyei waac fai fiem-fingx deix naaiv, mbuo horpc zuqc jangx taux dongh wuov mbuo zinh ndaangc wuov waaic nyei fiem-fingx wuov, mbuo corc se longc jienv nyei fai? Mbuo corc se zipv jienv nzipc jienv mingh fai? Mbuo corc mv longc, mv guangc fai, mv kangv guangc fai oc? Deix oc. Fai mbuo duqv liuz Tin-Hungh nyei en, duqv liuz Tin-Hungh nyei fuqv nzie liuz mbuo, mbuo zinh ndaangc yiem mienv nyei dorngx, yiem Saadaan nyei dorngx, domh mienh zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo caux jienv domh mienh zaangc mienv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv guangc Tin-Hungh, wuov, guangc mienv nyei jauv mi'aqv. Liuz mv baac mbuo aengx la'kuqv, ih zanc mbuo aengx da'nqaang mingh sipv mienv fai? Aengx da'nqaang mingh buoqc zaangc ganh nyungc fai? Aengx mingh lorz ganh nyungc daaih div Tin-Hungh fai? Naaiv bun mbuo jangx taux nziex mbuo haih la'kuqv. Fai Tin-Hungh njoux mbuo yiem Saadaan fai wuov zuiz cuotv daaih nyei ziangh hoc, mbuo zoux ziex nzunc zuiz cuotv liuz, mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz, guangc zuiz liuz mbuo aengx mingh zoux, guangc zuiz liuz mbuo aengx mingh zoux. Hnangv naaic, bun mbuo mv dungx maaih nyungc pattern gorngv It's okay, yie zoux liuz njang hnoi Tin-Hungh aengx guangc zuiz bun yie nyei. Liuz mbuo taux naaiv leiz-baaix dorngh, mbuo daux gaux nyiemc zuiz liuz, njang hnoi mbuo coqv ndau mbuo aengx mingh zoux mv benx nyei jauv fai zoux pli-plaaix nyei jauv. Hnangv naaic mbuo ganh hnamv gaax mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo yiem haaix norm qangx fai jiex daaih mbuo corc se zoux mv deix jauv wuov, mbuo corc se yiem naaic norm qangx nyei fai oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 5 zaang 8 yiemc mingh taux 9 yiemc yaac gorngv hnangv naaiv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc fai nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Maaih qangx mbuo mienh aah, maaih joux waac gorngv, se gorngv mbuo domh mienh zioux mbuo fai mienh zioux mbuo naaic, zioux liuz nor maaih deix naaic gengh wuov i buo doic mienh naaic wuov za'gengh haih zuqc ninh mbuo nyei zioux nor, wuov gengh haih buangh zuqc kouv naanc oc. Naaiv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv daan mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo mv duqv njien-youh baengh orn hnangv, mbuo mv daan norm ziangh hoc mv duqv wuov Tin-Hungh nyei fuqv hnangv, mv baac Tin-Hungh zungv oix dingc mbuo nyei zuiz, dingc mbuo nyei fu'jueiv nyei zuiz, dingc mbuo nyei fun-faqv nyei zuiz mingh ziex doic nyei. Se gorngv mbuo benx domh mienh, mbuo hnamv mbuo gorngv mbuo nyei gong se oix zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv, dorh mbuo nyei hmuangv doic daaih lorz Tin-Hungh. Yie hiuv nyei aqc nyei, yiem nyungc deic-bung naaiv dongh wuov fu'jueiv mv gaengh buangv 18 hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo haih gorngv ninh mbuo, mbuo haih aapv ninh mbuo, mbuo haih mbuox ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix, haih dorh jienv ninh mbuo daaih. Cuotv liuz ninh mbuo benx 18 hnyangx mingh douc, aqc duqv bun mbuo mv haih dorh ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix fai mv haih dorh ninh mbuo daaih wuov fu-sux Tin-Hungh. Mv baac benx mbuo nyei gong yiem faix nyei taux hlo nyei ziangh hoc, mbuo nyei gong naaic oix zuqc njaaux ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc dorh ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix. Mv zeiz bun ninh mbuo daaih fai daaih mv daaih yaac sueih binc ninh mbuo, mv zeiz oc. Naaic benx mbuo nyei gong oix zuqc njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hlo daaih haih nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo njaaux liuz, mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo hiuv mi'aqv. Liuz ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo ganh make ninh mbuo nyei decision, ninh mbuo dingc ninh mbuo nyei hnyouv gorngv ninh mbuo ganh maiv oix gan Tin-Hungh. Nzunc naaic mbuo nyei gong ziangx mi'aqv. Mbuo nyei gong ziangx mi'aqv. Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo taux Tin-Hungh, buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo zoux mbuo nyei gong nyei. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv ganh dingc daaih wuov maiv zipv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv zoux mbuo nyei gong nyungc ni, mbuo taux wuov hnamv daaih mbuo hnangv zuqc dau Tin-Hungh, hnangv nor dau Tin-Hungh oc. Naaiv deix bun mbuo hnamv taux naaic. Ging hnyouv mbuo oc, ging nzunc hnyouv mbuo, Tin-Hungh za'gengh nzorng haic, dongh aengx mingh baaix zaangc ganh nyungc zienh nyei. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo corc wuov sienx liuz Tin-Hungh da'nqaang nor, bun mbuo mv gaengh zaih, mbuo dongh mbuo maaih norm ziangh hoc naaiv bun mbuo goiv duqv nyei oc. Yiem naaiv wuov 3 zaang naaiv, 3 yiemc naaiv ninh gorngv, jang mbuo doqc liuz wuov, ninh gorngv, Weic zuqc baeqc fingx zoux orqv haic nyei sic cuoqv yie qiex jiez. Ninh mbuo buov hung yaac fu-sux nyei nyiec nyei zienh, dongh ninh mbuo maiv hiuv nyei zienh, ninh mbuo ganh fai meih mbuo, fai meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv maiv hiuv nyei zienh. Ganh nyungc zienh dongh mbuo zungv hiuv, mbuo mingh buoqc zaangc wuov oc. Zeiz nyei, mbuo yiem zinh ndaangc mbuo sienx mienv, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo yaac mv hiuv duqv, mv baac mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, benx zienh wuov dauh Tin-Hungh. Yie jangx zuqc maaih nzunc yie buangh dauh mienh ninh gorngv, Meih mbuo sienx Tin-Hungh naaic, Ging-Sou naaic mienh fiev daaih hnangv, mbuo zungv mv hiuv duqv zien Tin-Hungh fai mv zien naaic, wuov mienh zoux daaih hnangv. Mv baac yie oix mbuox meih mbuo gorngv, meih mbuo buoqc zaangc mienv fai meih mbuo buoqc zaangc Buddha fai buoqc zaangc ganh nyungc fai haaix nyungc yaac se zeiz, mbuo nyei sou naaic yaac daaih mienh fiev daaih, mbuo nyei miuc-fangx naaic yaac daaih mienh longc buoz nanv daaih, zeiz haac? Nyungc mbuo gorngv mbuo nyei Tin-Hungh mv zien, nyungc mbuo nyei zien nyei fai? Mbuo nyei zien nyei fai? Meih mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaic zien nyei fai? Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv haih dau ninh mbuo. Mbuo mv zeiz caux ninh mbuo nzaeng, mv baac bun ninh mbuo hnamv taux, bun ninh mbuo hnamv taux gorngv meih gorngv nyei Tin-Hungh naaic mv zien nor, nyungc meih nyei zien nyei fai? Meih buoqc zaangc ndau wuov miuc-fangx naaic, mienh nanv daaih don jienv ndau meih buoqc zaangc naaic zien nyei fai? Naaic gengh maaih Tin-Hungh, maaih mienv nyei naaic fai? Maaih mbuo nyei hungh nyei naaic nyei fai? Fai maaih mbuo nyei mienv nyei naaic fai? Mbuo mingh dorh mienv daaih hietv jienv naaic duqv nyei fai? Mbuo mangc mv buatc oc. Zeiz nyei, mbuo nyei Ging-Sou naaic maaih ziex dauh fiev, mv baac za'gengh mv deix Ging-Sou naaiv maaih mienh buatc jienv Yesu, maaih mienh caux Yesu zoux gong 13 hnyangx. Maaih mienh za'gengh yiem Yesu cuotv seix daaih gan jienv ninh hlo taux ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc. Maaih mienh za'gengh buatc, maaih mienh za'gengh hiuv, zieqv duqv naaic gengh zeiz benx Yesu nyei. Zeiz haac. Hnangv naaic mbuo cingx daaih sienx, mbuo buatc mbuo gorngv naaic gengh maaih gorn maaih baengx nyei, yaac maaih witness se maaih zorng-zengx gorngv ziex nyungc dongh Yesu zoux wuov za'gengh maaih peix fuc haic nyei jauv, bun mienh zungv daic mingh aengx haih paan nangh nzuonx daaih nyei jauv oc. Jiex mingh da'nyeic kang oc. Da'nyeic kang, ih zanc nyei jauv gorngv taux nduov, ninh mbuo ih zanc yiem nyei jauv. Liuz mbuo aengx mangc, mbuo aengx doqc mingh yiem nduov da'cietv yiemc mingh oc. Yiem da'cietv yiemc mingh taux da'10 yiemc. Da'cietv yiemc mingh taux da'10 yiemc. Ninh gorngv, ih zanc Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, meih mbuo weic haaix diuc zoux naaiv deix hlo haic nyei orqv sic hoic ganh, ziouc bun meih mbuo nyei m'jangc jueiv caux hopv nyorx nyei gu'nguaaz yiem Yu^ndaa zuqc pai guangc. Meih mbuo ziouc maiv zengc yietc laanh aqv. Meih mbuo weic haaix diuc laaix meih mbuo nyei buoz zoux nyei sic cuoqv yie qiex jiez haic, yiem meih mbuo daaih yiem I^yipv Deic-Bung buov hung bun nyiec nyei zienh, meih mbuo ziouc bun ganh zuqc pai guangc, ziouc yiem lungh ndiev maanc guoqv mbu'ndongx benx Ziouv nyei waac yaac zuqc, benx zioux nyei waac yaac wuov zuqc mienh huotv. Laengz zingh. Da'juov, meih mbuo la'kuqv yiem Yu^ndaa Deic-Bung caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jaai-horngc meih mbuo nyei ong-taaix zoux nyei orqv sic, Yu^ndaa Hungh caux ninh mbuo nyei auv zoux nyei orqv sic, meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei auv zoux nyei orqv sic. Taux ih zanc, taux ih hnoi meih mbuo maiv nyiemc ganh zoux faix yaac maiv gamh nziex, yaac maiv ei jienv yie yiem meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix nyei nza'hmien liepc nyei leiz-latc. Yiem naaiv buatc gorngv taux ih zanc dongh wuov, a'jang wuov deix wuov gorngv taux zinh ndaangc ninh mbuo ong-taaix ngaeqv nyei jauv. Mv nzunc naaiv gorngv taux ninh mbuo, dongh ninh mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih nzipc jienv ninh mbuo ong-taaix ngaeqv nyei jauv zoux jienv mingh oc. Mbuo buatc ninh mbuo hnangv naaic, ninh mbuo mv guangc, ninh mbuo aengx fu-sux ganh nyungc zienh, ninh mbuo aengx mingh baaix zaangc ganh nyungc zienh. Ninh mbuo maiv hnamv taux gorngv oix zuqc tiuv da'nqaang daaih wuov lorz Tin-Hungh oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei bun mbuo ih jaax, bun mbuo ih zanc ni, mbuo ih zanc mbuo ganh aengx zaah mangc oc. Mbuo ganh ih zanc mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh. Ih zanc mbuo zoux orqv nyei sic nyei fai? Mbuo corc se hnangv loz nyei fai? Zinh ndaangc dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, mienh hemx joux mbuo, mbuo aengx hemx joux da'nqaang fai? Caux mienh nzaeng da'nqaang fai? Fai maaih haaix norm dorngx mv horpc nor, kungx gorngv mv benx nyei waac da'nqaang bun ninh mbuo hnangv oc. Meih mbuo buoqc zaangc fu-sux haaix dauh? Mbuo ih zanc ni mbuo zaah mangc gaax mbuo corc se buoqc zaangc Tin-Hungh fai? Mbuo buoqc zaangc mbuo zinh nyaanh fai? Mbuo buoqc zaangc mbuo ganh fai? Dorh mbuo ganh daaih gauh longc jienv Tin-Hungh fai? Dorh mbuo zinh nyaanh daaih gauh longc jienv Tin-Hungh fai? Dorh mbuo ndorm muonz nyei nduov biauv zong nyei ga'naaiv daaih gauh longc jienv mbuo nyei nduov Tin-Hungh fai? Naaiv bun mbuo zaah bun mbuo ganh mangc gaax mbuo nduov fu-sux haaix dauh. Se gorngv mbuo zien hnamv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh benx da'yietv, liuz mbuo nyei hmuangv doic benx da'nyeic. Tin-Hungh oix zuqc benx da'yietv, hmuangv doic benx da'nyeic. Dorh Tin-Hungh daaih ndaangc liuz benx mbuo hmuangv doic liuz taux mbuo nyei nduov ga'hlen nyei mienh muoz-doic hnangv naaic. Naaiv bun mbuo zuqc jangx taux zaah mangc mbuo ganh nyei maengc. Mbuo ndorm muonz zoux nyei jauv bun Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Mbuo nyei eix leiz wuov, mbuo zoux nyei jauv wuov, dongh zinh ndaangc mbuo nduov sienx daaih mv baac mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo corc se zoux waaic nyei jauv wuov. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh, cuotv sienx Tin-Hungh daaih, wuov corc se zoux mv benx nyei jauv, corc se wuov mingh nimc njaih la'haaix wuov. Caux jienv nyei weiv mbuo hmuangx deix hitv mingh jiex janx, maiv janx mbuo mingh nimc njaih aqv. Yie nimc, yie mbuo mingh nimc camv dauh nyei. Gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, nimc camv dauh nyei. Naaic sienx jienv Tin-Hungh nyei oc. Mv zeiz gorngv mv sienx Tin-Hungh oc. Mv baac mv gaengh goiv hnyouv oc, weic zuqc mv gaengh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, mv gaengh hiuv duqv taux gorngv oix zuqc hnangv haaix nor fioux ganh nyei cing-nzengc daaih. Kungx gorngv sienx liuz Tin-Hungh mingh zoux leiz-baaix, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mbuo naaic hnangv. Kungx haiz mienh njaaux gorngv hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, hnamv ganh dauh, mv baac mv njaaux taux gorngv, mv haiz mienh mbuox mbuo za'gengh gorngv, o, meih zuqc tiuv meih nyei maengc daaih, dongh meih loz-maengc wuov meih mv dungx zoux, meih zoux waaic sic wuov deix naaiv. Mbuo daaih mv muangx, mbuo daaih muangx liuz Ging-Sou daaih jiex mbuo nqa'haav nqaang mi'aqv, daaih hnangv mienh gorngv jiex aapv deix daanx mi'aqv. Mbuo daaih njang hnoi hitv deix muangx deix Saturday wuov, zungv gaengh taux Sunday mbuo mingh nimc njaih aqv. Oix zuqc goiv yienc fai zorc haaix nyungc? Oix zuqc goiv yienc fai zorc haaix nyungc? Zuqc zorc mbuo nyei sienx fim da'yietv. Bun mbuo se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, hnangv jiex gorngv nor, dongh mbuo sienx daaih mbuo corc se mv gaengh mengh baeqc taux goiv yienc nyei jauv nor, mbuo nyei sienx fim corc se mv gaengh henv, mv gaengh hlo. Hnangv naaic mbuo zuqc wuov goiv yienc mbuo nyei sienx fim benx da'yietv. Guangc dongh zoux, dongh maiv tengx duqv mbuo wuov deix jauv oc, zoux nyei sic fai haaix nyungc fai zoux daaih tengx duqv mbuo wuov, oix zuqc guangc deix. Guangc nqoi. Mbuo nyei la'fapv yiem biauv mbuo ndui jienv hnangv jiex gorngv nor, mbuo mingh ga'naaiv huv mbong maaiz daaih ndui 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 jienv biauv garage za'gengh camv gorngv maiv dorngx dingh cie aqv. Zungv ndui gau mbuo nyei, mbuo zorqv daaih hnamv mangc gaax oc, mbuo nyei cie mingh maaiz feix hmz ziepc cin nyei cie daaih, daaih guangc jienv ka'ndau mbuo nyei njang yaac, mbuo nyei njang ga'naaiv mingh ndiev Goodwill fai mingh ndiev nzaaux daaih ga'naaiv huv mbong nzaaux daaih dapv jienv mbuo nyei garage, mbuo nyei cie ndongc haaix jaax maaiz daaih guangc ka'ndau. Make sense aqv? Mv make sense oc. Zuqc wuov mbuo horpc zuqc mbuo nyei jaaix haic nyei ga'naaiv mbuo dapv jienv cie siou jienv bun, mv bun mienh mborqv, mv bun mienh nimc. Daaux nzuonx dorh mbuo nyei ga'naaiv huv daaih dapv jienv garage buangv nzengc liuz mbuo nyei cie maaiz daaih nzueic gau jorqc jienv mbuo gaengh ndaangc. Yie mbuo nyei neighbor maaih dauh maaih buonc ninh retire mingh, ninh kungx maaiz collection nyei cie hnangv jaaix gau. Mv baac ninh nyei garage naaic dapv duqv buo norm cie naaic gu'nyuoz naaic, ninh nyei ga'naaiv ndui gau maiv dorngx dapv aqv, mbaengc nduov aav lamh daaih taux ceiling aqv. Mbuo nyei hnamv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo jiex qaqv collect, collect, collect deix ga'naaiv camv gau yiem jienv mbuo nyei maengc oc. Mv kangv guangc, siemv duqv guangc. Yie mbuo i hmuangv deix norm leiz-baaix jiex daaih naaiv, nduov, heuc janx daaih tiuv carpet naaic, zorqv ga'naaiv nzaaux nzengc daaih an jienv nduov garage. Heuc janx daaih tiuv liuz carpet, bienh ga'naaiv nzuonx nzunc maaih ziex nyungc mangc buatc mv oix longc aqv nzuonx. Mv oix bienh da'nqaang aqv. Oix guangc hnangv, benx njang mi'aqv oc. Benx aqv, longc zuqc aqv. Jiex mingh oc, mbuo nyei fiem-fingx eix leiz mbuo zuqc tiuv deix naaiv. Janx ninh mbuo zaah daaih mbuo mienh naaiv, ninh maaih biei kang biei nyungc main, ninh mbuo personality, mbuo mienh gorngv biei nyungc fiem-fingx. Mv baac ninh mv dauh mienh naaiv yietc nyungc yietc nyungc naaiv ninh aengx maaih zorpc nyei oc. Mv dauh naaiv caux mv nyungc ninh maaih zorpc deix nyungc, mv nyungc zorpc deix nyungc. Naaiv zinh ndaangc a'jang ba'can njaaux jiex mbuo nyei, se gorngv mbuo jangx duqv nor oc. Da'yietv nyungc benx sanguine, ninh wuov heuc sanguine. Mv nyungc mienh naaiv benx ninh wuov hnyouv ninh wuov, ninh maaih, mbuo mangc naaiv ninh buatc Biei nyungc mienh naaic ninh maaih wuov longx nyei caux mau nyei, fai henv nyei oc. Ninh mbuo Janx nyei waac gorngv strength and weakness. Henv nyei dorngx caux mau nyei dorngx. Naaiv ndaauv nyei yie mv haih doqc nzengc, mv haih saauv nzengc bun mbuo muangx. Se gorngv mbuo longc nor yie haih forward bun mbuo deix. Mbuo mangc nor haih forward. Fai mbuo ganh bieqc wuov online mingh lorz yiem wuov online nyei, fai mbuo lorz gorngv four type of personality nor ninh cuotv daaih. Mbuo ganh doqc. Haaix nyungc mienh hnangv haaix nor, ninh fiem-fingx hnangv haaix nor, ninh maaih longx nyei hnangv haaix nor, ninh maaih wuov mau nyei fiem-fingx hnangv haaix nor. Mv deix naaiv ninh mbuo maaih biei nyungc oc. Yie ih hnoi nduov hnamv daaih yie maiv ziouc mingh gorngv mv deix jauv bun mbuo, naaiv bun mbuo mangc hnangv. Aeqv, mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh maaih fiem-fingx, dauh dauh nyei personality se mv fih hnangv caux ganh dauh oc. Ninh maaih biei nyungc, mv baac yiem deix biei nyungc naaic, mbuo maaih yietc norm naaic benx mbuo nyei main wuov nyungc wuov. Dorng se yie ganh naaic yie benx zuqc nduov melancholic wuov kang wuov, yie yiem zuqc kang. Bun yie buatc naaic yie ganh, dongh yie ganh nyei a'leiz mingh beiv naaic yie yiem zuqc mv nyungc dorngx. Aeqv, maaih nyungc mienh aqv, dongh wuov daauh kang wuov sanguine wuov nyungc mienh naaic beqv nyei. Nyungc mienh naaic ninh oix benx nduov, ninh hnyouv beqv nyei nyungc mienh oc. Ninh zoux haaix nyungc ninh oix zoux siepv nyei, ninh oix zoux beqv nyei. Mienh zoux daaih nduov mv horpc ninh nor, ninh yaac za'gengh qiex jiez siepv nyei nyungc wuov, ninh beqv nyei mienh oc. Aeqv, jiex mingh choleric kang, maengx kang wuov nyungc mienh naaic ninh yaac ciouv nyei mv baac ninh maaih focus nyei, ninh oix benx leader nyei mienh oc. Ninh zoux haaix nyungc naaic ninh maaih goal nyei oc, ninh dangc ziangx goal nyei, ninh za'gengh zoux ei jienv. Mv nyungc naaiv ninh za'gengh nduov oriented nyei, nduov janx gorngv goal oriented nyungc oc. Jiex mingh phlegmatic kang naaiv benx nduov mv nyungc mienh naaiv suonc nyei oc, waac zoqc gorx, waac zoqc gorx, mbuo gorngv haaix nyungc naaic haaix nyungc, mbuo naaic haaix joux ninh duqv dau haaix joux, haaix nyungc mienh wuov oc, dongh naaiv. Ninh zoux haaix nyungc naaic ninh yaac zoux consistent nyei, ninh zoux longx nyei, mv baac ninh zoux naaic ninh wuov, ninh yaac mv caux haaix dauh, oix caux haaix dauh maaih haaix nyungc sic, mv oix caux haaix dauh maaih haaix nyungc wuov jauv. Mv baac ninh zoux haaix nyungc naaic ninh zoux longx nyei, ninh longc hnyouv zoux nyei. Mv baac ninh maaih weakness nyei oc, mbuo buatc ninh maaih weakness nyei. Naaiv se gorngv deix mbuo naaiv bun mbuo mangc hnangv oc. Weic haaix diuc mbuo zuqc goiv yienc? Se bun Tin-Hungh maiv qiex jiez mbuo. Da'yietv nyungc se bun Tin-Hungh mv qiex jiez mbuo, fai mbuo zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv. Zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv. Da'nyeic nyungc se bun haih hinc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc cuotv. Se gorngv mbuo corc se yiem jienv mbuo nyei loz-maengc, mbuo mv guangc mbuo nyei loz-maengc, mbuo corc se wuov practice the old way nor, mbuo Tin-Hungh nyei njang mv haih aengv yiem mbuo nyei maengc cuotv. Tengx mbuo caux mbuo hmuangv doic haih duqv maaih baengh orn. Doic jangx gorngv wuov Tin-Hungh oix zorqv zuiz mbuo mv daan yiem ih zanc mbuo norm buonv-sin hnangv, mv baac oix yiem wuov yietc doic jiex yietc doic, buo biei doic mienh. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv. Se gorngv mbuo zoux daaih, dih hnoi mv daan hoic mbuo hnangv, mv baac hoic mbuo nyei fun-faqv caux jienv, mv duqv njien-youh, mv duqv baengh orn. Maaih deix janx gorngv naaic benx wuov genetic nyei, hnangv gorngv mbuo ziangh daaih wuov mbuo nyei buonv-sin wuov oc. Yie benx daaih wuov haih maaih cancer nor, dorh zuqc nyei fu'jueiv yietc ziangh daaih aengx haih maaih cancer. Jiex mingh fun-faqv yaac haih maaih cancer, naaic benx wuov genetic nyei. Mv baac Tin-Hungh, mbuo buangh nyei sic la'haaix naaic se gorngv mbuo yiem mbuo zoux nyei jauv naaic, yiem mbuo nyei spiritual life naaic, se gorngv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux bun Tin-Hungh qiex jiez mbuo, Tin-Hungh nzorng mbuo, Tin-Hungh oix pai mbuo guangc, Tin-Hungh mv nyiemc mbuo benx ninh naamh nyouz. Tin-Hungh mv zeiz daan oix pai mbuo guangc hnangv, Tin-Hungh yaac oix bun mbuo nyei fun-faqv hnangv jangx wuov ninh duqv remind jiex mbuo wuov nor. Pai guangc fai oix bun mietc fai oix zoux bun ninh mbuo fun-faqv kouv wuov. Da'feix bun mbuo maiv zuqc pai guangc fai pai cuotv hnangv jangx mbuo gorngv nor. Naaiv se benx weic haaix diuc mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, weic zuqc mbuo hnangv zuqc goiv mbuo nyei fiem-fingx, goiv mbuo nyei eix leiz. Hnangv haaix nor zorc nzunc mbuo zuqc daaih daaih mangc gaax hnangv, daaih daaih corngh mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zorc mbuo ganh oc. Mbuo zuqc zorc nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv liuz, da'yietv nyungc se oix zuqc zieqv duqv ganh mau nyei dorngx oc. Oix zuqc zieqv duqv ganh mau nyei dorngx, dongh haaix norm dorngx wuov mbuo zoux daaih mv zuqc wuov, dongh mbuo ih zanc mbuo corc se yiem jienv nyei yiem laamz wuov, mbuo funx daaih mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv haih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc fai? Tin-Hungh mv duqv ceng yiem mbuo zoux nyei sic fai? Mv deix jauv naaiv benx mau nyei dorngx wuov. Mbuo zuqc jangx taux naaic, dorh naaic daaih zorc yiem ih hnoi mingh. Wuov ndaangc dongh mbuo zengc njiec nyei maengc wuov, bun mbuo haih zoux duqv ziangx, haih zoux daaih puix Tin-Hungh. Da'nyeic oix zuqc hiuv mbuo mauv jienv nyei, mauv jienv oix duqv nyei, mbuo nyei goal wuov, mbuo mauv jienv, mbuo hiuv liuz aqv, mbuo mau nyei dorngx, mbuo nzunc hnoi mbuo nyei mauv oix zuqc mauv mingh taux haaix, mbuo oix mauv zoux taux haaix. Yie hiuv duqv gorngv yie ganh yaac benx yietc dauh dongh wuov mv set goal nyei mienh. Usually naaic yie naaic zoux haaix nyungc naaic yie, I don't really set goal. Yie daaih mv maaih เป้าหมาย, mv set, mv dangc nyei เป้าหมาย gorngv yie oix zoux mingh taux haaix taux haaix, zoux jienv mingh hnangv, zoux jienv mingh. Mv baac zien-zien se gorngv mbuo oix zorc mbuo ganh nor, hiuv duqv mbuo ganh haaix norm dorngx mau, mbuo oix zorc taux longx, oix zorc taux yaauc nor, mbuo oix zuqc maaih goal nyei gorngv, yie oix zorc norm bouc, yie oix zorc norm dorngx, yie oix zoux taux bun ninh duqv norm dorngx nor, mbuo dingc ziangx hnangv naaic nor, mbuo gengh ei jienv zoux nor, mbuo haih zoux duqv nyei. Jiex daaih nduov, yie ganh nyei ziangh maengc se nduov, haaix nyungc yaac mv gunv yie, haaix nyungc yaac nyanc nzengc. Gauh camv naaic haaix nyungc yie daaih fai yie nyanc duqv, yie daaih oix nyanc, yie daaih nyanc aqv. Mv baac jiex daaih maiv nangc lauh, yie mangc yie ganh nyei lab work, buatc janx gorngv meih nyei bad cholesterol faaux hlang jienv mingh. Mv gaengh taux bouc gorngv meih gengh nduov zuqc nzauh fai, mv baac ninh gorngv meih zuqc be careful because meih nyei bad cholesterol is increasing. Hnangv naaic yie bun yie ganh oix zuqc dingc daaih guangc camv nyungc dongh yie oix wuov, guangc camv nyungc. Oix zuqc nduov, mv gunv mbuo haiz oix gorx, oix nyanc gorx fai oix hopv gorx, mv baac oix zuqc guangc aqv. Oix zuqc diev, oix zuqc make mbuo nyei goal. Hnangv jaax gorngv nor, oix zuqc make goal, make commitment, daaih wuov guangc. Dingc hnyouv bun ganh, hnangv jaax mbuo gorngv nor, dingc hnyouv bun ganh. Mbuo hiuv liuz, mbuo maaih goal liuz, oix zuqc maaih commitment. Se gorngv mbuo kungx hiuv liuz mbuo dingc ziangx, mv baac mbuo mv maaih commitment, mbuo mv haih zoux mv taux zeiz haac. Mingh mv taux wuov, mingh mv taux wuov, mingh ih hnoi mbuo guangc mi'aqv. Ziex nzunc yie nduov mingh zoux exercise, mingh yangh jauv fai mingh sign up gym daaih bun jienv nyaanh janx liuz mv mingh. Mbuo nyei goal daaih mv duqv ni. Mbuo ziex hnyangx daaih douz norm la'guv long hnangv, daaih mv haih jaic njiec. Jiex mingh lorz Tin-Hungh bun qaqv tengx mbuo. Mv zuqc hnoi mbuo dangc ziangx goal, mbuo hiuv duqv dingc hnyouv mi'aqv, mbuo dingc hnyouv mi'aqv. Mv zuqc hnoi mbuo ni, mbuo jiez gorn zoux aqv, mbuo ganh maaih qaqv nyei fai? Nziex mbuo mv maaih qaqv. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Da'yietv maaih commitment liuz, da'nyeic mbuo oix zuqc mbuo lorz Tin-Hungh aqv. Nzunc naaiv mbuo lorz Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv. Mv zeiz kungx bangc mbuo ganh nyei za'eix, bangc mbuo ganh nyei auv eix. Da'hmz, tov jiu-baang doic fai mbuo ganh dauh mbuo nyei haih nziaauc doic fai, dongh wuov ninh mbuo hiuv wuov, ninh mbuo maaih experience wuov, mbuo haih naaic ninh mbuo, ninh mbuo haih mbuox mbuo, gorngv yie oix zoux mv nyungc, yie oix zoux mv nyungc, mv baac yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, nziex mbuo nyei doic fai haih tengx mbuo oc. Mbuo lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mv baac mbuo aengx lorz mbuo nyei doic, bangc mbuo nyei doic nyei za'eix, ninh mbuo bun nyei advice, bun za'eix mbuo wuov. Da'luoqc, gengh ei jienv dingc daaih nyei mbaeqc zoux taux ziangx. Gengh mbuo lorz duqv mv deix daaih ei jienv zoux aqv, zoux taux ziangx. Jiex mingh nqa'haav laai mbuo mangc taux wuov, wuov ndaangc nyei jauv, wuov ndaangc nyei jauv. Aengx doqc yiem 11 yiemc mingh. 11 yiemc mingh taux 14 yiemc wuov oc. Ninh gorngv, Weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie oix mbienv hmien ziouc bun meih mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc weic zorqv Yu^ndaa nyei zuangx mienh pai guangc. Yie oix zorqv Yu^ndaa zengc njiec nyei mienh, dongh dingc hnyouv mingh yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo yietc zungv ziouc zuqc mietc nzengc. Yiem I^yipv Deic-Bung ninh mbuo zungv zuqc daic. Yiem zoux faix jiex taux zoux hlo jiex ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx daic. Ninh mbuo ziouc zuqc mienh zoux, zuqc mienh zioux benx gamh nziex nyei ga'naaiv, benx zioux nyei waac, yaac zuqc mienh huotv. Yie oix longc nzuqc ndaauv ngorc hnaangx nyei jauv caux wuon-baengc dingc I^yipv wuov deix nyei zuiz, hnangv yie dingc Ye^lu^saa^lem Mienh nyei zuiz nor. Hnangv naaiv, daaih yiem I^yipv zengc njiec nyei Yu^ndaa Mienh, maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv fai duqv ziangh jienv nzuonx Yu^ndaa Deic-Bung, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix nzuonx mingh yiem nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv nzuonx cuotv liuz dauh baav biaux cuotv nyei mienh. Naaiv gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv, wuov ndaangc hingv. Jiex daaih bun mbuo jangx taux dongh mbuo ong-taaix-ngaeqv zoux nyei jauv fai mbuo zoux nyei jauv, jiex daaih nyei maengc. Liuz ih zanc mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc bun mbuo jangx taux dongh mbuo corc se zoux nyei ziangh hoc, mbuo nyei action, mbuo ih zanc mbuo zoux haaix nyungc, ih zanc mbuo buoqc zaangc haaix dauh, ih zanc mbuo caux Tin-Hungh hnangv haaix nor, mbuo yiem haaix. Liuz da'faam gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv bun mbuo hiuv taux gorngv wuov ndaangc naaic ninh maaih haaix nyungc, ninh maaih consequences nyei oc. Mbuo mienh gorngv, janx waac, mbuo mienh yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor gorngv consequences naaic mbuo buangh nyei sic fai, wuov ndaangc mbuo buangh nyei sic fai, mbuo duqv zipv nyei sic fai. Wuov ndaangc nyei jauv bun mbuo naaiv Tin-Hungh Ging-Sou bun mbuo nuqv buatc, bun mbuo buatc taux gorngv se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv, mbuo maiv goiv hnyouv, Tin-Hungh oix bun mbuo zuqc daic oc, oix bun mbuo zuqc daic, zuqc pai guangc maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, zuqc domh baengc fai ngorc hnaangx nyei jauv daaih hoic mbuo. Lingh wuonh maiv duqv njoux, maiv maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv deix naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh wuov ndaangc naaic se gorngv mbuo mv goiv hnyouv ih hnoi, mbuo mv goiv hnyouv ih hnoi nor, mbuo buangh nyei se hnangv nor. Mbuo ih zanc mbuo buatc taux ziex norm deic-bung, ziex norm jien-fouv, maaih sic cuotv camv. Meih mbuo ganh nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung yaac fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc sic. Deic-bung nduov wuov lunc faanv jienv mingh, waaic jienv mingh. Mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh mv sienx Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo hnyouv mbuo naaic ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo daaih ninh mbuo hnyouv yiem hnyouv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac mv caux mienh maaih haaix nyungc jiu tong, ninh mbuo yaac mv, mbuo gorngv Ging-Sou nyei jauv naaic, ninh mbuo haih caux mbuo nzaeng nyei, ninh mbuo haih caux mbuo gorngv Ging-Sou nyei, mv baac yiem ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo leih go Tin-Hungh oc. Naaiv bun mbuo zuqc ninh mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei eix. Se gorngv mbuo corc se ninh mbuo oix longc mbuo nyei ziangh maengc, dongh wuov nqa'haav hingv nyei ziangh maengc wuov, mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc, lingh wuonh nyei maengc wuov. Se gorngv mbuo oix duqv njien-youh kuh yiem, oix duqv mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv kuh yiem, mbuo ih hnoi ih zanc mbuo zuqc goiv, zuqc goiv yienc tiuv. Zieqv duqv nyei jauv se mbuo buatc Tin-Hungh nzorng baaix zaangc ganh nyungc zienh. Naaiv se bun mbuo buatc cing nyei yiem mv deix Ging-Sou naaiv. Tin-Hungh gengh nzorng haic dongh mv deix jauv oc. Tin-Hungh yaac qiex jiez se gorngv mbuo zoux waaic sic mingh nduov, zoux orqv nyei sic. Orqv nyei sic se maaih daix mienh, daix mienh, zoux doqc mienh. Mv deix mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, mv deix yietc zungv benx nduov orqv nyei sic. Mbuo mingh fu-sux ganh nyungc, naaiv benx orqv nyei sic oc. Tin-Hungh gengh mv oix haic. Liuz nzunc nor bun mbuo hnamv nzuonx nqaang mbuo nduov jiex daaih nyei jauv. Jangx gorngv nor, mbuo nzutv zunv nyei waac se ih hnoi se gorngv taux jiex daaih nyei jauv mbuo zuqc hiuv duqv taux mbuo yiem nyei jauv-louc wuov mbuo jiex daaih wuov. Liuz zaah mangc ih zanc mbuo yiem nyei zoux nyei jauv. Liuz mbuo zuqc goiv yienc, goiv yienc, goiv yienc daaih bun mbuo nqa'haav hingv haih duqv longx nyungc. Guangc dongh maiv tengx mbuo nyei jauv, hnangv jai gorngv nor, mbuo zuqc cut the crap out of your life. Zorqv mbuo nduov lamh longc nyei jauv zorqv cuotv mingh oc. Mv zeiz dongh nyungc ngingh waaic oc, nyungc ngingh waaic mbuo zorqv cuotv ninh nyanc nyei oc. Se gorngv taux nduov ganh nyungc wuov mv lamh longc nyei jauv oc. Janx maaih joux waac gorngv craps, zien-zien mv zeiz mv norm word, craps ganh norm word, mv baac naaiv se gorngv taux nduov da'lokv nyei jauv hnangv bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mv zien. Gengh nduov guangc nduov mbuo mv lamh longc nyei jauv, guangc mbuo nduov longc mv zuqc nyei jauv, mbuo zorqv cuotv mingh. Naaiv mbuo daux gaux oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih nyei Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo jangx taux dongh yie mbuo zinh ndaangc nyei loz-maengc, dongh yie mbuo nduov ziqc zuiz Tin-Hungh wuov. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nuqv bun yie mbuo buatc yaac donv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh yie mbuo ndaangc zengc njiec nyei ziangh maengc, dongh wuov yie mbuo ih zanc zoux nyei sic, dongh wuov mv doix Tin-Hungh wuov, zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh wuov, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hiuv taux, bun yie mbuo nuqv taux, bun yie mbuo buatc yaac buatc taux nduov wuov zinh ndaangc wuov I^saa^laa^en Mienh duqv buangh jiex nyei sic. Hnangv naaiv bun yie mbuo yaac haih goiv yie mbuo nyei fiem-fingx, goiv yie mbuo nyei eix leiz, goiv yie mbuo nyei ziangh maengc nzuonx daaih aengx zoux longx zoux horpc, bun Ziouv haih duqv njien-youh, bun Ziouv haih duqv njang-laangc yiem yie mbuo zoux nyei sic, bun Ziouv nyei njang-laangc haih aengv yiem yie mbuo nyei maengc cuotv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic nzuonx biauv fai mingh haaix zoux gong bieqc cuotv, dauh dauh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn orn-lorqc yiem yie mbuo ndorm muonz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux guon norm ziangh hoc.